Amek ara tqableḍ lḥers i k-d-ikkan seg imeddukal-ik? Ad wen-d-fkeɣ kra n lewṣayat i inefɛen aṭas deg wacḥal aya. Mi ara heddreɣ i yinelmaden ɣef tuzzuft d wayen s wass i d-tgellu, qqaren deg yiman-nsen, ay amxix-iw mergeɣ-tt, lukan i xedmeɣ lextyar nniḍen, tili ur d-iḍerru ara wacu akka i d-teqqareḍ. Ilaq ad tfehmem mliḥ belli akken yebɣu yella wayen txedmem zik, ayen yesɛan azal ɣur-i d ayen ara textirem ad txedmem sya d tasawent. Tzemrem ad tkemmlem deg ubrid akken diri d-tewwim, meɛna ḥṣut belli ar taggara ad txellṣem mliḥ, ama di lǧetta, ama di ṛṛuḥ, ama di terwiḥt. Neɣ, ass-agi tzemrem ad d-tinim, xaṭi, ur ttkemmileɣ ara deg unect-agi. Ur bɣiɣ ara ad kemmleɣ deg ubrid-agi. Yiwet tikkelt lliɣ sɣarayeɣ di Alaska, tusa-d ɣur-i yiwet teqcict tenna-yi-d, a Pam, uɣaleɣ d taɛezrit. Dɣa nniɣ-as, acu-tt tagi? Tenna-yi-d, mi sɛiɣ 15 n sna xedmeɣ tuzzuft, dɣa tḍurr-iyi mliḥ. Ẓriɣ belli ur bɣiɣ ara ad kemmleɣ deg ubrid-agi n diri, yerna ayagi yezmer lḥal ad yi-yerr d tiɛiqert. Bɣiɣ tuzzuft ad tesɛu lḥerma. Ṭṭfeɣ leqsed, ssutreɣ ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, yerna ɛuhdeɣ-t netta, ɛuhdeɣ iman-iw, ɛuhdeɣ tawacult-iw, d akken ur tezziɣ ara akk ad xedmeɣ tuzzuft alma d asmi ara zewǧeɣ. Dɣa nniɣ-as, ayagi d ayen ifazen mliḥ. Meɛna asmi ara tzewǧeḍ, ilaq ad s-tiniḍ i wergaz-im acu txedmeḍ mi tesɛiḍ 15 n sna. D ayen yesɛan mliḥ azal d akken ad s-teḥkuḍ ayen i d-tɛaceḍ zik, axaṭer argaz-im, d lḥeqq-is ad iẓer ma yella tella lmaḍerra ma yuɣ-ikem. Ɣef wayagi ilaq ad s-teḥkuḍ acu txedmeḍ mi tesɛiḍ 15 n sna. Meɛna ilaq ad tizmireḍ ad s-tiniḍ, di 3 snin-agi iɛeddan, di 5 snin-agi iɛeddan, di ssmana-agi iɛeddan, d ayen uɣaleɣ beddleɣ. 7 snin aya akka deffir, nekkini lliɣ ad k-ttṛaǧuɣ. Ḥerzeɣ iman-iw di ṣṣfa, lḥiɣ di tezdeg, tura tzemreḍ ad tettekleḍ fell-i. Mebla ccek iseggasen-agi iɛeddan, ad ɣ-ǧǧen ad nẓer d acu n lmaḍerra i d-yewwi wannect-nni. Ɣef wayagi, akken yebɣu yella wayen txedmeḍ zik, ass-agi d ass anda ara teddmeḍ leqrar i wakken ad d-tiniḍ, ass-agi ad beddleɣ tikli, u ad ddmeɣ leqrar nniḍen, yerna ad tesxedmeḍ iseggasen-agi i wakken ad tɛawdeḍ lebni n tudert-im akken ilaq. Nadi ɣef urfiq iṭṭfen leqsed am kečč di temsalt-agi n tuzzuft. Ur ttɣimi ara weḥd-k. Akkagi ad tizmireḍ ad tqableḍ. Di tektabt n Umusnaw di Lɛahd Aqdim, ixef wis 4, yura wayagi, axir sin wala yiwen, axaṭer ad sfaydin akter si leɛtab-nsen. Yerna ma yeɣli yiwen deg-sen, ad t-id-yerfed werfiq-is. Lameɛna win yellan weḥd-s, ma yeɣli, ulac win ara t-irefden. Lliɣ deg yiwen unejmuɛ di La Nouvelle-Orléans, nekk d yiwet n terbaɛt deg ilɣuɣen n waddal. Sin deg-sen ttwassnen mliḥ, meɛna nekk ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ ismawen-nsen. Usan-d ar ɣur-i, nnan-iyi-d, maɛlic, uqbel ad d-thedreḍ ad d-nini lḥaǧa. Sin-agi ssnen-ten akk medden di Marikan, ttelɛaben di All America. Nniɣ-asen, ih, tzemrem. Dɣa kkren-d, mkul yiwen deg-sen yeḥka-d amek yumen s Lmasiḥ, d wamek i ten-isdukkel Sidi Ṛebbi deg yiwen n wassaɣ n tdukli iǧehden. Dɣa deg useggas-nsen amezwaru di tesdawit, llan d inelmaden ifazen mliḥ. Xedmen lemɛahda wway-gar-asen i wakken ad dumen di tezdeg. Yerna ttemḥasaben wway-gar-asen. Nnan-d belli neẓra mi ara neffeɣ di taggara n ddurt, akken yebɣu yella wayen nexdem, ameddakel-agi-inu i yellan dagi i d-imuqel s allen u i d-yini, teṭṭfeḍ deg wawal-ik neɣ xaṭi? Yerna nekkini ur zmireɣ ara ad ffreɣ fell-as. Taktabt Iqedsen tnehhu-yaɣ i wakken ad nerwel i lɛar. Itisalunikiyen tamezwarut 4:3 teqqar-d, d acu i d lebɣi n Yillu? Imdanen akk bɣan ad t-ẓren. D acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi? D acu i yebɣa di tudert-iw? Yiwet si leḥwayeǧ i ɣ-d-yenna s wudem ibanen deg wawal-is, yiwet si leḥwayeǧ ibanen i ɣ-yeɛnan, i yebɣa Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ, d akken nexḍu i lɛar. Axaṭer Sidi Ṛebbi yeẓra amek i ɣ-d-yexleq, amek i d-yexleq lǧettat-nneɣ. Yeẓra amek i nteddu, yeẓra d acu i iḍerrun daxel-nneɣ mi ara ɣ-yeɛǧeb walbeɛḍ. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar, xḍut i lɛar, xḍut i leḥwayeǧ akk ineǧsen i icemten. Mačči kan tuzzuft berra n zzwaǧ. Rewlet i wayen akk i yettawin ɣer wannect-agi. Rewlet i wayen yettawin ɣer tuzzuft s yimi, axaṭer les hormones-nwen ǧehdent mliḥ. Yerna netta yebɣa ad ken-iḥader, ɣef wayagi i d-yeqqar, lebɣi-inu i tudert-nwen d akken ad texḍum i lɛar. Ur ttarrat ara iman-nwen di teswiɛin anda i tzemrem ad teddmem leqrarat n diri. Ilaq ad trewlem akk i lecɣal-agi n diri, yerna ad texḍum i lɛar. Ad d-uɣaleɣ tura ɣer wasmi qqareɣ di lycée, mi akken ddmeɣ leqrar ur xeddmeɣ ara tuzzuft, am akken xeddmen waṭas n inelmaden. Asmi qqareɣ di lycée, yettɣaḍ-iyi aṭas lḥal, imi aṭas n lɣaci i yettmesxiren fell-i, axaṭer nekkini d taɛezrit. Iɣaḍ-iyi lḥal. Meɛna tikwal ttcukkuɣ, qqareɣ-as, dɣa s tidet yuklal ad rǧuɣ? Ɛni s ṣṣeḥ ayagi d aɣbel? Almi uɣaleɣ tqellqeɣ, qqareɣ-as, acuɣer ḥala nekkini ur nxeddem ara tuzzuft? Qqareɣ i yiman-iw, ɛni s tidet yella wacu ifuten? Axaṭer wiyaḍ akk ttbanen-d ferḥen deg wacu xeddmen, ma d nekkini xaṭi. Tikwal sɛeddayeɣ lǧemɛa neɣ ssebt deg yiḍ weḥd-i deg uxxam, weḥd-i kan. Yerna ayagi yella-yi d ayen iweɛṛen mliḥ. Meɛna, yiwet si leḥwayeǧ i qesdeɣ ad xedmeɣ, d akken ad xalḍeɣ lɣaci nniḍen, ad d-nadiɣ imeddukal nniḍen i yettxemmimen am nekkini, wid i yeddmen leqrar am nekkini ɣef wayen yeɛnan tuzzuft. Dɣa annect-agi yessishel-iyi mliḥ lumuṛ, imi xulḍeɣ wid i yettxemmimen am nekkini. Nekkni nerǧu, nettqadar iman-nneɣ mliḥ, ur nettruḥu ara kan akka kan nexdem tuzzuft akked menwala. Leqrar-agi neddem-it akken. Annect-agi iɛawen-iyi mliḥ. Tagi d yiwet si leḥwayeǧ akk ifazen i xedmeɣ di tudert-iw i wakken ad ḥerzeɣ iman-iw ɣef wayagi. Umbeɛd kteb leqsed-nni teṭṭfeḍ i wakken ad tḥerzeḍ iman-ik si tuzzuft. Kteb-it. S wakkagi, ul-ik ad t-iḥrez lmux-ik. Amek ara dumeɣ di tezdeg deg wayen yeɛnan tuzzuft? Ad wen-d-fkeɣ kra n leḥwayeǧ iɣef i ilaq ad txemmem. Lḥaǧa tamezwarut, d akken ad tḍelbem i Sidi Ṛebbi ad ken-iɛawen. Yella wasmi teẓẓullem seg wul-nwen, tennam-as i Sidi Ṛebbi, uḥwaǧeɣ ad yi-tɛawneḍ? Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ annect-agi s yiman-iw, meɛna ḥwaǧeɣ ad yi-teččareḍ s tezmert-ik i wakken ad dumeɣ d azedgan deg wayen yeɛnan tuzzuft. D Bulus i d-yuran, mi ara fecleɣ, imiren ǧehdeɣ. Lḥaǧa tayeḍ, ilaq ad tesɛuḍ win ara k-ittḥasaben. Zzi-d i yiman-ik s wid ara k-iɛawnen, imeddukal, imḍebber n yilmeẓyen, neɣ aselmad ara ak-d-ifken isteqsiyen i iweɛṛen, ad k-ɛiwnen ad tesserseḍ tilisa yerna ad ddun yid-k deg umecwar-agi. Lḥaǧa tis tlata, d akken ad tbeɛdeḍ si liḥalat-nni i k-ittɣurrun ar tuzzuft. Nekk ssutureɣ i yinelmaden i sɣarayeɣ d akken ad d-xedmen la liste n leḥwayeǧ akk i ten-ittɣurrun ɣer tuzzuft. Di lemtel, ur ttɣama ara weḥd-k ar l'ordinateur ɣef 2 n ṣṣbeḥ. Ur ttɣama ara weḥd-k di tkeṛṛust di lpark kečč akked temdakelt-ik neɣ kemm akked umeddakel-im. Xdem tilisa ibanen i wakken ad tḥerzeḍ iman-ik. Dɣa s leɛnaya n Sidi Ṛebbi akked tezmert-is akked lemɛawna n watmaten i ttbeddan yid-neɣ, dɣa ad tizmireḍ ad tḥerzeḍ iman-ik di tezdeg deg wayen yeɛnan tuzzuft, yerna ad tidireḍ ayen akk yelhan i k-d-ihegga Sidi Ṛebbi asmi ara tzewǧeḍ. Lɣaci ttextirin ad sxeṣren tukci-agi n tuzzuft aṭas n tikkal. Xas akken ayagi d ayen i d-yexleq Ṛebbi deg-k yerna d lḥeqq-ik, lameɛna ilaq ad tḥadreḍ mliḥ iman-ik. Ɣef wayagi, uqbel ad tzewǧeḍ, ilaq ad tesserseḍ tilisa ibanen mliḥ di temsalt-agi. Axaṭer lǧetta-k ad tebdu ad tenkar akken kan ara tili tnalit gar-awen. Ama d tuṭṭfa ifassen, mi ara teqqimem tneṭḍem mliḥ, mi ara tettemsudanem, akked wayen akk nniḍen. Lǧetta-k ur d-tettwaxlaq ara i wakken ad teḥbes ur tettḥussu ara s lumuṛ yeɛnan tuzzuft. Meɛna mi ara d-tekker lǧetta-k, ad tebɣu ad tkemmel alma texdem tuzzuft s wudem inkmalen, axaṭer akkagi i tga. Ɣef annect-agi i ilaq ad tesserseḍ tilisa ibanen si tazwara, uqbel akk ad tebduḍ lɛalaqa di lǧetta akked walbeɛḍ. Axaṭer skud tettruḥum mebɛid deg umqarab di lǧetta, skud ad wen-ittiwɛir ad tḥebsem. Axaṭer ayagi d ayen yellan di ṭṭbiɛa n lǧetta, imi akkagi i d-tettwaxlaq. Imi lǧetta-inek ad tejbed ɣer tuzzuft ma yella k-yeɛǧeb walbeɛḍ, ɣef wayagi ilaq ad tesserseḍ tilisa si tazwara yakk. Deg wassaɣ-nwen ɣef wayen yeɛnan lǧetta, ilaq ad tessersem tilisa uqbel ad tawḍem ɣer wanda ur tezmirem ara ad tḥebsem. Uqbel ad tesxeṣreḍ di tuzzuft akked walbeɛḍ, dɣa ad tendemmeḍ fell-as ṭṭul n tudert-ik. D ṣṣeḥ, tuzzuft d ayen yellan di ṭṭbiɛa-k yerna d lḥeqq-ik, lameɛna daxel n zzwaǧ kan. Ḥfeḍ amek ara tḥezmeḍ iman-ik. Xemmet d acu ara d-tinim si tazwara, ur ttraǧut ara ma teḍra-d i wakken ad txemmem. Dɣa d wagi d dduṛ n imawlan, ilaq ad ilin ḥezzmen mliḥ di leḥwayeǧ-agi. Ruḥeɣ yiwet tikkelt ɣer wexxam umezgun di Michigan. Imiren lliɣ d ajdid di liman, ddiɣ akked yiwet tlemẓit nruḥ ar dinna. Dɣa ayen akken i d-sɛeddayen dinna ixṣer mliḥ. Nniɣ deg iman-iw, allen-iw mačči d la poubelle, imeẓẓuɣen-iw mačči d la poubelle. Dɣa nniɣ-as, i tura acu ara xedmeɣ? Ma ffɣeɣ ad d-baneɣ d imɛewwaq. Umbeɛd zziɣ ɣer tlemẓit-nni, dɣa nniɣ-as, ur bɣiɣ ara ad waliɣ ayagi, maɛlic ad nruḥ? Tenna-yi-d ih, dɣa mi d-neffeɣ ɣer berra, teqqim-iyi-d teqqar tanemmirt, ami ḥusseɣ iman-iw am akken d agellid. Dɣa nniɣ-as, wis amek i sen-teḍra widak i d-yeddan yid-neɣ? Umbeɛd ula d nutni ffɣen-d. Xaṭi, nnefṣ n ssaɛa umbeɛd ffɣen-d. Nnan-d, ula d nekkni ur nezmir ara ad neqqim. Umbeɛd win akken ɣileɣ yeḥseb d imɛewwaq, yenna-yi-d tanemmirt aṭas aṭas imi tessewṣleḍ teffɣeḍ-d. Twalam, si tazwara sḥesbeɣ d acu ara xedmeɣ di liḥala am tagi. Yerna mi ara ṭṭfeɣ leqsed, ayen yebɣun yeḍra-d. Teẓram, di yir tikkelt mi ara xedmeɣ akkagi, tteffɣeɣ-d d abeḥli, mačči d imɛewwaq. Lḥaǧa nniḍen, ilaq azal-nnek ad t-id-issinen akk wid ukud tesɛeddayeḍ lweqt. Ama d imeddukal-ik, ama d wid ukud tetteffɣeḍ. Rret mliḥ ddehn-nwen, ma yella azal-nnek ur d-banen ara akken ilaq si tazwara ɣer yimdanen, ad k-yiwɛer ad ten-tṭebbqeḍ di taggara. Lḥaǧa tayeḍ, ur ddukul ara akked win ur nesɛi ara azalen am keččini. Ur ddukul ara. Ilemẓiyen akked tlemẓiyin, ur nezwiǧ ara ur sseḥṣalen ara iman-nsen di liḥalat anda aqcic ad yili weḥd-s akked teqcict, dɣa ad yishil weɣway. Xir-awen ad tettilim akked terbaɛt, iwakken dima ad tettafem iman-nwen akked lɣaci. Meɛna ilaq ad textireḍ tarbaɛt-agi ukud tetteffɣeḍ neɣ i tettinigeḍ. Axaṭer lḥers n yimdukal yewɛer mliḥ. Ilaq-ak ad tedduḍ d yirfiqen yesɛan tissas am kečč di temsalt-agi n tuzuft, iwakken ad tedduḍ di ṣṣfa, yerna ad teṭṭfem leqsed akkenni jmiɛ. Mel-iyi-d ukud i tettdukkuleḍ, ad k-d-iniɣ amek ara tuɣaleḍ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg 1 Ikurintiyen 15:33, yir rrefqa neɣ tadukli tessefsad ttrebga yelhan, yerna ayagi iṣeḥḥa. Nekk ttextiriɣ mliḥ anwa ara yilin d ameddakel-iw. Xas akka zewǧeɣ, teẓram acuɣer? Xas ulamma d imasiḥiyen neɣ d wiyaḍ, ur bɣiɣ ara ad sɛuɣ imeddukal ara itmesxiren ɣef zzwaǧ neɣ ɣef tlawin-nsen. Ur bɣiɣ ara imeddukal am wigi. Nekk bɣiɣ ad sɛuɣ imeddukal ara ibnun tudert-iw. Ula uqbel ad zewǧeɣ, bɣiɣ kan ad sɛuɣ imeddukal ara ibnun tudert-iw. Mbeɛd mi d-ffɣeɣ si tesdawit, tettunefk-iyi tegnit d akken ad xedmeɣ di les médias. Yerna daɣen xedmeɣ aṭas n lesnin d taceṭṭaḥt. Yemma tṛebba-d yerna tessker-d ṭṭebba, timḥaddiyin akked ijenyuren. Kfiɣ leqraya-inu n tesdawit di 4 snin, tura aql-i sɛiɣ ccarika-inu weḥd-i. D tlata-agi n leḥwayeǧ i ɣ-issawḍen ad nenǧeḥ akken ma nella. Tamezwarut, yemma-tneɣ tella d tin ittaggaden Ṛebbi, ur tugad ara ad tili d tayemmat, yerna tettaɛraḍ ad tili d tameddakelt-nneɣ. Tis tlata, tṛebba-yaɣ ɣef lsas yebnan ɣef utḥekkem di ccehwat n tnefsit-nneɣ, ur s-netteddu ara di lebɣi, iwakken mi ara naweḍ ɣur-s ad yesɛu lbenna akteṛ yerna nestumen mbeɛd. Uriɣ yiwet n tektabt isem-is Tidet yefran ɣef tuzzuft, ɣef leḥmala akked wassaɣen. Dɣa ufiɣ-d aṭas n lekdubat iɣef i ɣ-d-qqaren fell-asen belli d tidet. Dɣa lekdeb akk ameqqran deg-sen, lḥers n wayeḍ neɣ n tmital. Dima selleɣ inelmaden qqaren, kenwi ur teẓrim ara lḥers i nettwaḥres si tmital-nneɣ. Nekkini qqareɣ-asen, d anwa i d tamtilt-ik? Tamtilt-ik d yiwen si leḥbab-ik ukud tettruḥuḍ s aɣerbaz, d irfiqen-ik s umata. Ma yella imeddukal-ik neɣ leḥbab-ik mačči d wid itessen ccrab, mačči d wid itessen lehyuf, mačči d wid ireggmen, d wid yettqadaren di berra, mačči d wid yessengaren neɣ yetthuddun deg iberdan, ur xeddɛen ara, ansi ara d-ikk lḥers? Ilaq ad textireḍ imeddukal-ik s lekyasa. Ini-yi-d d anwa i d imeddukal-ik, ad k-d-iniɣ amek ara yili yimal-ik. Nekk fehmeɣ yerna ẓriɣ belli lḥers-agi d tazmert d ayen iweɛren mliḥ. Meɛna ilaq ad d-nessekfel tidet-nni iɣummen s lekdeb. Wa nefhem yerna ad d-ners lexbar belli ugur mačči deg imeddukal i yella, meɛna di timmad-ik kečč. Ayen akk ifazen d akken asmi akken i d-kfiɣ leqraya si lycée, lliɣ lsiɣ tačapunt-nni akked tqendurt-nni ttlusun inelmaden mi ara d-faken leqraya. Lliɣ akken kan ttheggiɣ iman-iw akken ad qableɣ leḥwayeǧ meqqren di tudert-iw. Aṭas n lɣaci i d-yusan ɣur-i ass-nni, mi akken ay iyi-d-fken ldiplum si lycée, wehmeɣ mliḥ mi iyi-d-nnan: "A Christine, nebɣa ad teẓreḍ belli d ṣṣeḥ neḍsa fell-am imi telliḍ d taɛezrit, yerna neẓra belli ayagi iqerḥ-ikem mliḥ, meɛna ḥṣu belli tagi d yiwet si leḥwayeǧ akk ifazen i nwala ɣer walbeɛḍ." Kra nniḍen daɣen nnan-iyi-d belli ttqadaren-iyi mliḥ mliḥ, ayagi ɣef ddemma n leqrar-nni ddmeɣ, yerna fkiɣ-asen-d lemtel ifaz mliḥ mliḥ mebla ma rriɣ-d s lexbar. Ayagi d ayen i yennulen inelmaden ukud ɣriɣ mliḥ mliḥ, almi qqaren deg iman-nsen: "Awufan ssawḍeɣ xedmeɣ akkagi ula d nekkini." Seḥseb i lweqt ad tesɛeddiḍ akked tmeddakelt-ik. Axaṭer s umata, ma theggiḍ lumuṛ uqbel ad ten-txedmeḍ, ur k-ḍerrun ara wuguren. Lḥaǧa tis snat, xḍu-k i tissit akked la drogue. D tagi akk i tent-yugaren, xḍu-k i tissit akked la drogue. Nekk wehmeɣ di teḥdayin yettruḥun ɣer les camps de vacances yerna tteskarent dinna, umbeɛd ad d-tcetki ad k-tini tɛeddan fell-i. Acu tɣileḍ ad am-d-yeḍru? Mi d lewhayem wayagi. Maɛlic. Ilaq imawlan-ik ad issinen tameddakelt-ik. Ayagi yesɛa mliḥ azal. Ilaq ad ten-issinen, meɛna mačči d asuged i bɣiɣ ad ken-sagdeɣ. Zik yelli tesɛedday aṭas n lweqt d yiwen uqcic isem-is Josh. Yella d aqcic ifazen mliḥ. Yiwet tikkelt kkren ad ffɣen deg wass n ssebt deg yiḍ, dɣa beddeɣ ɣef tewwurt, nniɣ-as: "A Josh, uɣal-d ar dagi!" Dɣa yenna-yi-d: "Ih a mass." Dɣa yuɣal-d netta akked yelli. Din ar tewwurt, qerrbeɣ akka ar wudem-is, nniɣ-as, nniɣ-as: "Teẓriḍ ay aqcic?" Dɣa ad tt-yeṭṭef akk iman-is. Nniɣ-as: "Aql-ik ad tesɛeddayeḍ aṭas n lweqt akked yiwet seg wid yeɛzizen aṭas ar ɣur-i. Ḥader anda tettxemmimeḍ ad tennaleḍ yelli. Neɛm ulac akk uɣaleɣ d akucmar." Dɣa yenna-yi-d: "Anɛam a mass." Azekka-nni yelli tuɣal deg uɣerbaz, tenna-yi-d: "Yeḥka-d akk deg uɣerbaz ayen i s-tenniḍ iḍelli." Dɣa nniɣ-as: "Ay, waqila mergeɣ-tt." Nniɣ-as i yelli: "Ɛni sneḥcameɣ-kem?" Tenna-yi-d: "Ala, ala, timeddukal-iw akk nnant-iyi-d awufan i baba-tsent akka i gan." Meɛna ad d-iniɣ daɣen lḥaǧa. Tusa-d yelli nniḍen tenna-yi-d: "Atan ameddakel-iw yeẓra ayen akk i s-tenniḍ i umeddakel n Kati." Dɣa akka i uɣaleɣ ttwassneɣ weɛreɣ deg wayagi. Lḥaǧa tayeḍ, xedmet tilisa i usluffu. Ḥadret iman-nwen ula si tuṭṭfa n yifassen. Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ lemtel. Ur teẓriḍ ara d acu i iɛac wayeḍ-nni. Ama ahat ittuɛedda fell-as, ittwakkes fell-as sser neɣ lḥaǧa nniḍen. Yiwet si leḥwayeǧ i d-yeḍran imi nekkini ittuɛedda fell-i, ur ḥemmleɣ ara akk ad d-isers walbeɛḍ afus-is ɣef tayet-iw. Xas ulamma d taẓallit ad d-iẓall fell-i. D ṣṣeḥ ayagi diri-t ad t-id-iniɣ, deg unejmuɛ aṭas i d-ittasen i d-zzin i wakken ad ẓẓallen fell-i, meɛna akka qqareɣ-asen ma ulac uɣilif xaṭi. Izmer lḥal ad s-inin semɣureɣ iman-iw. Meɛna teẓram acuɣer? Yerna tagi teḍra-yi-d melmi kan. Lliɣ ttheggiɣ iman-iw ad d-hedreɣ, dɣa yusa-d yiwen akka s deffir, isers-d afus-is, ini-yi-d: "Zemreɣ ad ẓẓalleɣ fell-ak?" Netta yeslufuy-iyi-d akka ɣef tayet-iw. Swaswa akkagi i ixeddem win akken itɛeddan fell-i azal n 7 snin. Ad d-yas akka s deffir ad yebdu ad d-islufu ɣef tuyat-iw, dɣa mi yi-d-xeddmen akkagi smektayeɣ-d annect-agi. Meɛna ẓriɣ belli wigad-agi s nniya-nsen kan i xeddmen akkagi, bɣan kan ad ẓẓallen fell-i, bla ma ẓran ayen i yeḍran asmi lliɣ d amecṭuḥ. Dɣa tameddit-nni, ṭṭfeɣ lweqt i wakken ad sǧehdeɣ iman-iw akken ad izmireɣ ad d-hedreɣ. Netta yusa-d kan yenna-yi-d: "Zemreɣ ad ẓẓalleɣ fell-ak?" Dɣa ixdem-iyi-d akkagi. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu xeddmen akkagi. Lukan d wid yettelɛaben addal ad k-id-wten s ubeqqa. Meɛna twalam, ur tessinem ara wid ukud tesɛeddayem lweqt, ur teẓrim ara d acu i d-ɛacen. Am akken i s-nniɣ i mmi, dɣa nniɣ-as i mmi: "Ẓẓall ɣer Sidi Ṛebbi, i wakken ur tettiliḍ ara d win ara yernun leɛtab i wiyaḍ nniḍen." Akken ibɣun banen-d, akken ibɣun xedmen, akken twalam, amur ameqqran n lɣaci ur ẓran ara belli yettuɛedda fell-i asmi mecṭuḥeɣ. Yiwet n teqcict di leɛmer-is 17 n sna, tusa-d ar ɣur-i tenna-yi-d: "Sliɣ-ak theddreḍ-d ɣef tuzzuft snat ssmanat ayagi, yerna ayagi d ayen i yi-yefkan mliḥ afud." Di leɛmer-is 16 n sna, yerna mazal-itt d taɛezrit. 16 neɣ ma 17? 17. Tenna-yi-d: "Mazal-iyi d taɛezrit, meɛna imeddukal-iw, ama d arrac, ama d tullas, ttaḍsan akk fell-i." Tenna-yi-d: "Mbeɛd mi k-sliɣ d acu d-tenniḍ, yerna d yiwet si leḥwayeǧ i d-ferqeɣ dagi yid-wen, ayagi yefka-yi-d lettkal ɣef yiman-iw." Dɣa di ttlata-nni d-itteddun, lliɣ feṭṭreɣ, neqqim akkagi ɣer yiwet n ṭṭabla am tagi, llan akk dinna imeddukal-iw, arrac, tullas, mi akken qqimen akk nniɣ-asen: "Sya d tasawent ur bɣiɣ ara akk win ad tmesxren fell-i imi nekk d taɛezrit. Ur bɣiɣ ara akk i tḥeṛsem i wakken ad xedmeɣ tuzzuft. Axaṭer ḥesset-iyi-d, akken ma tellam dagi, am melmi yehwa, zemreɣ ad uɣaleɣ am kunwi. Meɛna kunwi, werǧin ad tuɣalem am nekkini." Tagi d tidi iqerḥen tagi. Meɛna yagi d tidet. Ayki d taqcict. Ẓret belli taqcict am tagi d nettat ara ibeddlen ayen i s-d-izzin. Amek i zemreɣ ad ḥebseɣ tuzzuft ma d yil bdiɣ yakan? Iwɛer mliḥ ad tbeddleḍ ma d yil tebdiḍ assaɣ n tuzzuft. Meɛna d ayen ilaqen, d ayen yesɛan lfayda d tameqqrant u yeḥwaǧ afud d ameqqran. Atenta kra n tenqiḍin neɣ n leryuy ara ken-iɛawnen. Tamezwarut, ṭṭef leqsed. Aru-t, yerna sseḥḍer yiwen seg imeddukal-ik i tettamneḍ. Mbeɛd, bdu ad txeddmeḍ akken i kra n lecɣal ara k-issalin la dopamine, yerna ad tḥasseḍ s ustumen. Am tazzla neɣ l'athlétisme, tzemreḍ daɣen ad tettekkiḍ deg uɛiwen di tdukliwin neɣ di tmezgida. Tizrawin neɣ leqrayat neɣ des études begnent-d belli ilemẓiyen yettekkin deg walbeɛḍ n lecɣal, akken yebɣu yili, ama di tdukliyin, ama di tmezgida, ssawaḍen ad swexren assaɣen n tuzzuft-nsen xir n wid ur nettekki ara. Ṛṛay wis sin i wakken ad tḥebseḍ assaɣ n tuzzuft, heggi d acu ara txedmeḍ deg wass. Tesbeɛdeḍ iman-ik ɣef teswiɛin iweɛṛen izemren ad d-ceɛlent deg-k times. Uqbel ad teffɣeḍ, ẓer d acu ara txedmeḍ d wayen i tzemreḍ ad t-txedmeḍ. Xdem tilas i uslufu akked wayeḍ, bɛed i ccrab akked lehyuf, yerna ilaq aḥbib-im neɣ taḥbibt-ik ad issinen imawlan-ik. Lḥaǧa tamezwarut akk, ilaq ad tqadreḍ iman-ik. Sidi Ṛebbi, mi k-id-yexleq, iwenneɛ-ik, yerna igerrez-ik, am akken i d-nenna. Yerna lǧetta-agi inek, iwakken ad tt-tḥadreḍ, ad tiliḍ d amassi fell-as, yerna ad tt-tqadreḍ. Ilaq ad tessiwḍeḍ wiyaḍ ad qadren lǧetta-k akken i tettqadareḍ tin-nsen. Aṭas n tebratin i ɣ-d-ittawḍen seg wayen i ɣ-d-yezzin, i ɣ-d-iqqaren d acu i ilaq ad nexdem d wayen ur ilaq ara nexdem. Tella yiwet tebrat i d-ittunefken ladɣa i tlawin di lewqat-agi n tura. I s-d-iqqaren, kemm tǧehdeḍ, kemmini d tilellit, kemmini tcebḥeḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ ayen i m-yehwan. Tabrat-agi teqqar-as-d, am akken teẓram akk, kemmini tǧehdeḍ aṭas. Tagi d tabrat i ɣ-d-tettak ddunit. Si tama tayeḍ tella tebrat n tuzzuft. Tabrat-agi nettaf-itt di mkul amkan, di lmajalat, deg isaruyen, di tuɣac, di llebsa n lɣaci. Tella daɣen tebrat i d-iqqaren, i wakken ad tewṣleḍ ɣer umkan ɛlayen di ddunit, ilaq ad tcebbḥeḍ akkagi, ilaq ad telseḍ iceṭṭiḍen-agi, ilaq ad tesbeddeḍ lqedd-im akkagi, i wakken irgazen ad kem-id-walin akked wayen nniḍen akk. Ihi, llant snat-agi n tebratin i d-yeqqaren d acu i ilaq ad txedmeḍ, akked wamek i ilaq ad tiliḍ, akked leḥwayeǧ akk icuban tigi. Meɛna, d acu i yessewhamen di tebratin-agi? D akken di snat yid-sent ur ṣeḥḥant ara. Meɛna, tella tebrat i iǧehden akter n snat-agi n tebratin i ɣ-d-tceggeɛ ddunit, tagi d tabrat n Sidi Ṛebbi, i d-iqqaren, lḥaǧa tamezwarut, d akken nettwaxleq-d ɣef ṣṣifa-s. Lḥaǧa tis snat, d akken mi ara namen s Yasuɛ Lmasiḥ, i yellan d Mmi-s n Sidi Ṛebbi i yemmuten ɣef umidag ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, tura nuɣal nesɛa tazmert d akken ad nsers lettkal-nneɣ di Lmasiḥ, u ad nuɣal d arraw n Sidi Ṛebbi. Tira Iqedsen qqarent-d di tebrat i wat Ṛuman, d akken arraw n Sidi Ṛebbi, wid yumnen s Lmasiḥ, tella deg-sen tezmert n ḥeggu si gar lmeggtin. Yerna ayagi d ayen ifazen mliḥ, axaṭer tazmert-nni d-iseḥyan Lmasiḥ si gar lmeggtin, d tazmert-agi i nesɛa ula d nekkni, i yumnen s Lmasiḥ akked ccɣel isnekmal ɣef umidag. D tazmert-agi i yellan deg-neɣ ula d nekkni. Tazmert-agi tezmer ad texdem kullec s Lmasiḥ i ɣ-isseǧhaden. Ɣef wayagi, nezmer ad s-nini xaṭi i tuzzuft berra n zzwaǧ s tezmert n Lmasiḥ i yellan deg-neɣ. Ihi tifrat, d akken ad nefk azal i yiman-nneɣ nekkni i yellan d imdanen, ad nefk azal i wudem swayes i ɣ-d-ixlaq Sidi Ṛebbi, ad nefk azal i tezmert i nesɛa di Lmasiḥ i ɣ-d-yewwi s wayen isnekmal ɣef umidag akked ḥeggu-ines si gar lmeggtin. Ilaq daɣen ad nettwali iman-nneɣ am wakken i ɣ-d-ittwali Sidi Ṛebbi. Yerna tteswira-agi tugar mliḥ, yerna tif mliḥ tteswira n wid ur nezmir ara ad qqimen ur xeddmen ara ayen n diri, i d-igellun s lmaḍerra.